Te moana pea tētahi wāhi e whakatau ai i taku mauri. Te mea ko koe anake i a koe ka kuhu ki te wai e ruku ana, kua warea katoa ngā aha o te wā, and ko koe me te moana. Nei mai, nei mai. Taku ruku tuatahi, te wā 10 pea ōku tau. Engari tīmata ki te like kaha ruku i taku taenga mai ki konei, ki Pōneke. Koira noa ai, I think, mō ngā rawa. Tipu ake au i raro i te maru o Pūtauaki i Onepu. Kuraina au ki Kawerau. Tīmata ake i te kōhanga reo, te kōhanga reo o Ngā Mokohuia o Te Rautahi i Kawerau. Engari i waimaria katoa au i te kōrero i te mea taku putanga atu i te kura, i te wā i tae atu au ki te whare wānanga i kōrero atu au, oh, i kite au i te horokukū, te āmaimai i ngā āhuatanga, i te uauatanga o te ako i te reo i te whare wānanga. Rongo i te whakamā i kite i te whakamā o aku hoa. I te rangi nei ki te haere mātou ki tātahi, ki te koi kūtai. He pai ki au ngā āhuatanga katoa o te ruku. Tēnei mea te koi kai, he momo kauwaka e pai ai tō kuhu ki te taiao, e pai ai tō hono ki te taiao. He whāngai i tō whānau, otirā he mahi ngahau. Kāore pea he painga atu i tērā. Ka tau rawa ngā piropiro, ngā kare ā-roto i au ka kuhu ki te moana. Ka warea katoa ngā pōreareatanga, ngā whakapōreareatanga. Ka taea pea te kī ake me ko au. Ko Kina, ko Paua, ko Kaura anake kei te moana. So, nāku tuakana me taku pāpā i whakaakona mai me pēhea te ruku, me pēhea te poha i ngā kaimoana. Pai katoa te tipu ake i Onepu i te kānga. Haere ki te kaukau i ngā awa i Tarawera, haere ki ngā roto, ki Rotomā, ki te roto o Tarawera. Haere ki te hī ika i te taha o taku koroua. Hī inanga te taha o taku pāpā. Just mahi kai. Ia te wā ka whakaaro au ki te kōwha kūtai, ka whakaarohia te wharekai. Tētahi whakataukī, ko te taua rerenga e mea ana, moea te ringa raupa, koia nei au e whakaraupa ana i aku ringa. Whakapau kaha ana kia reipa aku ringa. Just pasting seafood on Insta like I like it so I can get likes. Ika mā whānau! Koia noa te take, koia te take ka ruku au. Kātahi anō au ka tīmata i taku tohu hanga whare, tēnei taku tau tuatahi. I te wā i oti au i te kura, eke au ki te whare wānanga and kare au tino pai ki te noho me te rāwekeweke haere ki te rorohiko, engari i whai wāhi ake te kuhu. Te whakamahi i taku tinana. Me te mea hoki, i au e tupu ake ana, koia te tauira i kitea e au i aku Mātua i aku matua kēkē, koia te āhuatanga o te tāne, tangata ringa raupa e tangata kaha ki te mahi. I te timatanga, ko taku pāpā, ko ia te pū, ko ia te mēne mo te ruku. Ēnei rangi kua waiho mā mātou ko aku tuakana te nui o ngā ruku e kawe. I au e tamariki ana, he tamaiti harikoa. E koe te pōtiki o taku whānau, ā, i waimaria au i aku tuakana, te mea i kaha manaaki rātou i au. I au ka kotiti haere i taku ara, ko rātou tērā ka whakawhenua mai au. Taku hononga ki a Winiata, ko au tētahi o ōna tino hoa. I tūtaki au i a Winiata ki te kura i te tau 2016. He ringa hutipunga, koia te tuatahi ki te hāpai i te kaupapa ahakoa te aha, koia tērā e ū ki te mahi kia āwhina, kia tautoko i tōna whānau me ōna hoa. Nā tōna whānau i whakatō i te aroha ki roto i a ia, nō reira, i runga anō i tērā ka tipu ia ki te tāne, ka kite ai i a tātou i te, i tēnei wā. I tērā atu tau i tīmata au i tētahi tira oma. Ko mātou ko taku hoa Ngarangi, taku whanaunga a Mīterina, taku tuahine Pikiarero me taku hoa a Patch. Ka whai wāhi mātou i a Te Rā te haere ki te whakapakari. E kaha ū ana a Winiata ki tōna hauora, he tangata e tiaki ana i tōna tinana, tōna hinengaro, tōna wairua anō hoki. Should we walk out the other side or just go out the front? Swim around. Oh no, like do you want to go out here or out there? Yeah. Kare te tino mōhio ki te utu o ngā kaimoana i ngā toi, nā, kare he take mōku te haere ki roto i te toa ki te hoko i ēnā kai. Engari, I think kua kite au i ētahi pāua, and he nui rawa te utu mō te pāua kotahi, like 40 tāra I think. 40 tāra te utu mō tētahi pāua. Nā i te ata nei i puta māua ko Patch ki Tītahi Pei. Pai te ruku. I āhua makariri. Puhia e Patch tētahi o ngā ika. Ko te taiao pea tētahi aku tino kaiako. Whakaakona mai ki ngā āhuatanga katoa. Kua aha tātou ki te kore e taiao? Te wā i tīmata au ki te ruku, ki waho nei i mua i tōku whare, ka kuhu koe ki te wai, ka ngāwari te kohi i ō pāua e 10. Engari i ēnei rangi, kua mimiti rawa ngā pāwai i konei nui i te mea he wāhi ka taea e te marea katoa te kuhu ki konei. Nō reira, ka patua rawatia tēnei wāhi e ngā kairuku. I ēnei rangi, kei reira tonu ngā kina. Engari me hōhonu te ruku. Ka taea te kite i te mimiti o te kai i konei nui. Kei te haramai tētahi aku hoa i Te Papa-i-oio. Kei te whakarite au i tēnei o ngā kaura e pai ai tōna kawe i tēnei keira ki te kāinga. Kare i tino rata ki te kai kaimoana, nō reira, te nuinga o aku kai ka tohaina atu ki te whānau, ki aku hoa. Ko te kaupapa o te whakahoki kai ki te kāinga, he tuku i te whakaaro ki taku whānau, e mōhio ai rātou, e whakaaro nui ana au ki a rātou. Mīharo katoa tēnei āhuatanga o te ruku kaimoana, whāngai i te iwi, whāngai I aku hoa, te hāpori. Koia te take, koia te hua o te ruku. E noho ana au i te whare o aku mātua. So, kei tōku whare ko taku pāpā, taku māmā, taku tuahine me tētahi o aku whanaunga. Ka haere ki te hīkoi, haere ki te kai, just noho ā-whānau. Ko te pae tawhiti, he whakariterite ia i au anō e pai ai Taku hoki ki te kāinga ina e hiahia e te hoki ki taku whenua, hoki ki te taku whānau, noho tahi ki a rātou.